Oke guys, ini kita mencoba untuk memikat perkutut sang penjaga pisang dan bambu. Ini sudah kedua kalinya saya memikat, masih saja di jalur yang zong, karena perkutut liar ini tidak mau menginjak jepretan pikat saya. Dia hanya mengintai. Jadi saya di sini mengintip dari balik tembok ya. Saya harus perlu hati-hati karena burung ini sangat sulit. Saya sudah 2 kali mikat burung ini. Itu dia di daun pisang kering, dan saya mengintainya dari lubang di balik tembok dinding bangunan rumah yang belum jadi.